العين تناديني فدعيني أماه دعيني فتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني العين تناديني فدعيني أماه دعيني. Ayşe annemizden rivayet olunan sahih bir hadiste, onu da Sahih Buhari ve Müslüm'ün müttefikun aleyhim verdikleri hadiste aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Ve an Ayşe radıyallahu anha enneha se'alet Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ani ta'uni fe'akhberaha innehu kâne azâben yeb'athullah Teala ala men yeşâ'u fece'alehu Allahu Teala rahmeten lil mü'minin. فَلَيْسَ مِنْ عَبْدٍ يَقَعُ فِي ta'un diyor. Ta'un hastalığı Allahu Teala'nın dilediği kimseleri kendisini, bak ta'un yani veba dediğimiz, salgın dediğimiz, belki koronavirüsü de içinde dahil olmak üzere, çünkü genel isimlidir. Aleyhissalatü vesselam diyor ki ta'un hastalığı, koronavirüsü Allahu Teala'nın dilediği kimseleri kendisiyle cezalandırdığı bir çeşit azaptır diyor. Eğer bir toplum azar, bir toplum azgınlaşır, bir toplum haddini aşar, hiç kimseye merhamet etmezse Allahu Teala bu hastalıkla onları cezalandırdığını söylüyor. Ama aynı Allahu Teala diyor ki, şöyle de diyor, Allah onu müminler içinse rahmet kılmıştır. Yani bir mümin bu hastalıkla öldüğü zaman onun için belki günahlarının kefareti olur, ama bir zalim, bir kafir, bir zorba aynı hastalıktan öldüğü zaman bu Allahu Teala'nın dünya hayatında ona verdiği birinci cezadır. Onun için bir topluma onun bulaştığı zamanki sebebi budur. Bu sebeple taunaya yaklaşmış bir kul başına gelene sabredecek ve ecrini Allah'tan bekleyerek bulunduğu yerde ikamet etmeye devam eder ve başına ancak Allah ne takdir etmişse onun geleceğini bilirse kendisine mutlaka Allahu Teala şehit sevabı, şehidin ecrini verir. Nitekim öyle diyor. Yani illa ma kataballahu lehu illa kana lehu mislu ecrun şehid diyor. Çünkü Allahu Teala bir insan için ne takdir etmişse, bu topluma bugün koronavirüsü İstanbul'a gelse, bu İstanbul'da Allahu Teala kimlerin o hastalıktan öleceğini belirlemiş, hatta belki listesi meleklere bile dağıtılmış. Eğer insanoğlu o toplumda bulunduğu yerde, şehirde bu hastalık zuhur eder, insanlar bu hastalıktan ölmeye başladığı zaman Nebi Aleyhisselatü Vesselam, bak dünya tarihinde belki hiçbir dinde olmayan bir şey. Birincisi karantina kavramı İlk defa sünnette yer alır. Taun hastalığı, veba hastalıkları, salgın hastalıklarda özellikle Nebi Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, kim diyor taun hastalığına yakalandı? Nerede yakalandı? Bulunduğu şehir böyle bir hastalık, veba çıktı. Sakın orayı terk etmesin. O şehirde kalmaya devam etsin. Eğer Allahu Teala diyor onun için ölüm nasip etmişse, o Müslümanları ve müminleri, insanları koruduğu için Allahu Teala ona şehit ecri verir. Kim de diyor vebayı duyarsa sakın o vebanın yayıldığı şehre de gitmesin. Yani tabiri caizse burada karantina kavramı Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam 1450 sene önce Müslümanlara emrediyor. Bugün bakıyorsunuz Dünya Sağlık Örgütü diyor ki bir yerde veba başladıysa hemen orası karantinaya alınsın, oraya giriş çıkışlar yasaklansın, oradan sağlıklı insanlar da çıkmasın. Neden? Çünkü bir kimsede tabiri caizse o virüs uyku halinde gider ve o 20 gün, 30 gün, 40 gün sonra o virüs kendini gösterir. Başka insanlara bulaştığı zaman o virüs dünyaya yayılır. İnan bu Çin toplumu ve Çin kültürü, dikkat ederseniz ben videolarda izledim. Özellikle böyle halkın çektiği videolar vardı. Bir tane kadın gördüm. İşte ona bulaşmış. Bu koronavirüsü bulaşmış. Tükürüğüyle arabalara sürüyor. Yani ben öleceksem herkes benimle ölsün. Bir tane adam da girmiş asansöre. Biliyorsunuz onlarda dev binalar var. Adam bütün asansörün düğmelerine tükürüğüyle sürüyor ki demek ki bunlar kapmış bu hastalığı. Ne yapıyorlar? Başka insanlara yayılmasını. Allahu Teala böylelerine çok ağır azap verir. Çünkü kendisi bir hastalığa yakalandığı halde başkasının da o şekilde ölmesini, o şekilde bir akıbet yaşamasını isteyen bir insana asla merhamet etmez. Ama bak dikkat ederseniz Nebi Aleyhisselatü Vesselam kim diyor? Öyle bir hastalığın bulunduğu bir şehirde bulunur. Sonra şunu yaparsa, eğer ben bu şehri terk edecek olur de gideceğim yerde başka insanlara bu hastalık bulaşır da yayılırsa ben Allahu Teala'ya hesabını veremem. Bari burada kalayım. Eğer Allah'ın takdir ettiğinde benim için burada bir ölüm varsa bu zaten Allahu Teala'nın bana vereceği ecirdir, mükafattır. Yok eğer burada o hastalıktan ölmeyeceksem
O zaman bu şekilde de kimseye zarar vermemiş olurum. Hatta bu termitlerde ve canlılarda da olan bir özellik. Ben bir belgesel izledim. Belgeselde termitleri, bu biliyorsunuz gözleri olmayan küçük karınca türleridir. Ak karıncalar diyorlar. Bunlar yer altında yaşıyor. Bir tür çiftçilik yapıyorlar. Yani bir otu topluyor, ondan bir mantar üretiyor. O mantarı da yiyorlar, tüketiyorlar. Tabi bu arada ne oluyor? Onların içine de salgın hastalıkları girebiliyor. Bir bölüme salgın girdiği zaman diyor ki bilim adamları bütün termitler alanı vermeye başlıyor. Hastalık bulaştı birkaç tanesine. Hiçbiri o alan içerisindeki hiçbir böcek yerinden çıkmıyor. Orayı terk etmiyor. Hepsi yerinde sabit kalıyor. Alarmı çalıyor. Çalmasıyla beraber diğer o sağlıklı olan diğer kolonidekiler ne yapıyor? Onların bulunduğu alanı kapatıyor. Karantinaya alıyor. O bölümü kapatıyorlar. Tamamen soyutluyorlar. O kadar canlı, bak o küçük aklı olmayan, duygusu olmayan, hissi olmayan o canlılar kendi kolonilerini kalan kendi insanların, kendi varlıkları, kendileri gibi olan böcekler zarar görmesin diye hepsi ölümü göze alıyor. Hepsi orada ölüyor ama o şekilde hastalığın önüne geçiyorlar. Aynı şeyi Peygamber aleyhissalatü vesselam da öyle diyor. Diyor ki sabiren muhtesiben diyor. Sabretsin ve beklesin diyor. Nerede? O hastalığın yayıldığı. Tabiri caizse bugün koronavirüsü evet İran'a kadar geldi, Gürcistan'a geldi, Irak'a, Suriye'ye, İsrail'e, Mısır'a yavaş yavaş yayılıyor. Bugün yarın Türkiye'de girecek yani. Biliyorum ki bir gerçek. Eğer gerçekten bu Amerikan menşeli bir virüs değilse, çünkü eğer Amerikan menşeli bir virüsse, bu virüs eğer Yahudi menşeli bir virüsse, bu virüsün panzehiri ellerinde bekliyor. Ne zaman o hastalık kontrolden çıkarsa devreye sokmak için. Ama eğer Allahu Teala'nın azabı, gerçi o da Allah'ın azabıdır, bu da Allah'ın azabıdır. Çünkü biz ne diyoruz? Kaderin hayrin şerrin minallahi Teala. Yani kaderde hayır ve şer her şey Allah'tandır. Allahu Teala bazen kafirin eliyle de insanları cezalandırır. Bazen Rabbim kendi emri üzerine insanları cezalandırır. Ama her şey Allah'tandır. Allahu Teala'nın takdir etmediği bir şey insanı bulmaz, insana ulaşmaz. Velev ki art niyetliler bir şeyler yapsa da. Ama buna mukabile Nebi Aleyhisselatü Vesselam böyle söylüyor. Zaten Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de de açıkça Peygamber Aleyhisselatü Vesselam size neyi emrederse o konuda yapın. Size neyi yasaklarsa ondan sakının. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da diyor ki öyle bir durumda vebaya yakalanan o bulunduğu şehri terk etmesin, o bölgeyi terk etmesin, orada kalmaya devam etsin. Olur ki virüs kendisine bulaşmıştır, o farkına varmadan orayı terk eder de gider başka bir bölgeye ve o virüs orada da yayılır. Onun için orada sabretsin. Eğer mümin bir insansa, ehli İslam bir insansa, namazında, niyazında, ibadet ehli bir insansa, ona mutlaka Allahu Teala orada o hastalıktan ölecek olursa Rabbim ona bir şehidin ecrini ve mükafatını verir. Tabiri caizse o ölüm şekli onun bütün geçmiş günahlarına kefaret olur. Allahu Teala onu annesinden yeni doğmuş gibi günahsız bir şekilde cennetine koyar diyor. Eğer diyor kurtulacak olursa da o samimiyet ve fedakarlığının karşılığı da gene Allahu Teala ona büyük bir ecir verir. Yalnız kendi nefsini, kendi enaniyetini düşünüp de başka insanları ve toplumları riske atanlara ise Allahu Teala hiç merhamet etmeyeceğini söylüyor. Onun için gerçekten Nebi Aleyhisselatü Vesselam 1450 sene önce bize bunu söylüyor. Diyor ki hayvanlarda muazzam virüsler, muazzam hastalıklar bu toplumlara sirayet edecek. Her yerde farklı farklı hayvanlara dayalı. Bugün çok az buyurun bu Vietnam Savaşı olduğu zaman Amerika'da bir pislik yaptılar. İşte efendim sümme aşağı savaşma bilmem ne yap gibisinden bir propaganda başlattılar. 1960'larda her taraf televizyonlara sürekli fuhuşu verdiler. İnsanları gayrimeşru ilişkilere teşvik ettiler. Bilmem ne yaptılar. Öyle bir duruma geldi ki artık toplum açıktan fuhuş yapıyordu. Önüne gelen ne yapıyordu? Allahu Teala iyisi çıkardı. Bir anda tık önü kesildi. Hala bile insanlar korkuyor. Ve o süreçlerini on milyonlarca insanı öldürdü. Hatta ölüm şekilleri de çok korkunç bitti. Yani o insan o hastalığa yakalandıktan sonra artık ışık görmeye tahammül edemiyor. Eriyor. Bir deri kemik kalıncaya kadar eriyor. Sonra da ölüp gidiyordu. 10 milyonlarca söyle. Sonra insanlar sapıklık var ya, insanoğlu çok sapıktır. Allahu Teala diyor insanı en üstün bir vasıfla yarattık. Sümme effele safilin diyor ya ayet-i kerimede. Ondan sonra hayvandan daha aşağılık terekelere kendilerini düşürdüler. Onu ne yaptı? Bir tane Allahu Teala kahretsin, bir tanesi gitmiş
Maymunlarla ilişkiye girdi. Bunun neticesinde bugün Ebola dedikleri hastalık Afrika'da 10 milyonlarca insan öldürdü. Dünyanın her bir tarafında insan öldürdü. Gene insanın pisliği. Çin'de hiçbir şekilde helal ve haram, sağlık ve sıhhat düşünmeden önüne gelen böceği, öcüyü yedi. Netice Allahu Teala bir daha bir virüs çıkardı. Şimdi de ekonomisi alt üst oldu. Ama benim garipsediğim bir konu var. Hadis-i şerifte Nebi Aleyhisselatü Vesselam bu Sahih Buhari ve Müslim'in müttefikun aleyhim verdikleri hadiste Allahu Teala bunu insanlar için, kimler için? Allah'ın düşmanları için bir cezalandırma yöntemi olarak tarif ediyor. Biliyorsunuz Çin ordusu bu hastalık çıkmadan 1-2 ay önce Çin'in o dönemde devlet başkanı çıkmıştı. Hiçbir güç bizi durduramaz. Artık dünyanın süper gücü biziz. 21. yüzyıl bizimdir gibi böyle çok böyle poflu, kibirli bir konuşması vardı. Ve dünyanın en büyük ordusu bizde, hiç kimse bize boyun büktürtemez. Hiçbir güç bizi sarsamaz dedi. Allahu Teala bu virüs ile, ki gözle görülmeyen, anlıyor musun? Korona virüsüyle onları yerle bir etti. Şu anda kadar emin olun günlük en az 20-30 milyar dolar, belki 40, belki 50 milyar dolar günlük Çin'in zararı var. Ve şu anda Çin ekonomisi durmuş. Çin iflas etme noktasına gelmiş. İşte 2023'ten sonra dünyanın süper gücü biziz, Amerika'ya ekonomikmen geçeceğiz diyen Çin, Doğu Türkistan'da ve değişik şekillerde yaptığı zulümlerin neticesinde Allahu Teala ona dur dedi, durdu. 2 ay içerisinde Çin trilyonlarca dolarlık zarara uğradı. Çin'de on binlerce şirket iflas etti, battı. Çünkü her birinin 10 binlerce işçisi vardı. Maaş ödeyemiyor, çalışamıyor. Artık bir şekilde sistemini çeviremiyor deyince hepsi battı gitti. Hepsi battı gitti. Bugün bakıyorsunuz bu virüs sadece Çin'le beraber kalmadı. Ondan sonra İran'a ve Avrupa'ya yayıldı. İran'da ortaya çıktığında zaten ilk gün 6-7 ölüm, şu anda 50'nin üzerinde insan ölümüne sebep oldu. Biliyorsunuz Şia takyecidir. Kendi halini gizlediği için, bu hastalığı bildiği halde gizlediği için, önlem almadığı için bu sefer İran'da da hızlı bir şekilde yayıldı. Emin olun bugün yarın mutlaka Türkiye'de çıkacak. Çünkü Van ve Doğu illerinde İran'dan gelenler dünya kadar fuhuş, pislik yapıyor. O şekilde Allahu Teala bizi de cezalandıracak. Onların rezilliğine, kepazeliğine ortak olmanın bedelini bize de ödettirecek. İşte